jbak'etaltik, mel-o'tan, chamel o bintik stsakojotik, pero ta skuenta yutsil yo'tan te Kajwaltike la to jtajtik k'ohel ja' k'ajk'al ini, ja' yu'un sok sbujts' ko'tantik, stse'elil ko'tantik, ya ka'iytik bahel xan ejuk o ya jnoptik bahel te sch'ul sk'op te Diose. Amén. Pueden tomar lugar, hermanos de la alabanza, por favor. Ya jk'opontik Dios jich, hermanos, y Diosuk ya skoltayotik. Na'ik me ayotik ta pas k'in, estamos de fiesta, porque, hermanos, ta bayelix ja'bil te Cristo o te, bueno, te Dios la yak'otik ta libre. Hace 8 días wan la jkal te cada cierto ja'bil ta Antiguo Testamento ya la spasik jun muk'ul k'in, xchi. Ja' te tiempo yu'un jubileo, fiesta del jubileo ya yalik. Bi yu'un laj te ya spasik jich te k'ine? Yu'un la spisil te mach'a ay sbete, spisil te mach'a ay smul, spisil te mach'a ay bintik chukul ya ya'iy sba ae, k'alal ya la sts'akay te 50 ja'bil, cada 50 ja'bil, spisil laj te mach'a pojbibil sk'inal, spisil te bintik ay bintik pasbibil te ya x-uts'inot yu'une, k'alal ya la sts'akay te stiempoil, amado hermano, ya yal te sk'op te Diose, ya la xjilik ta libre o ya sujtesbotik te bintik te elk'anbile, y spisil te mach'a ay sbete, xchi, ya la yich' tupbeyel cada 50 años. Ja' yu'un jun muk'ul k'in ya yich' pasele, porque ya xjilik ta libre momento. Yan te jo'otike, amado hermano, ta skuenta yutsil yo'tan te jtatik Dios, la ya'botik una gran bendición, amado hermano, te la stsikun talel te snich'ane, yu'un taluk yak' sba ta lajel ta cruz, yu'un jich ya xjilat ta libre, ya xjilon ta libre, yu'un spisil jmultik, spisil jbetik, amado hermano. Y lo otro, ja' te ya yal te sk'op te Diose, ja' te mach'a ay ta chamele, teme ya xch'uun sok yo'tan te ya xlekub k'alal ya stsak te swaj, te waj sok te copa, ya xlekub ta chamel. Ja' yu'un tiempo de libertad, tiempo te ya ya'botik ta libre te Kajwaltike, kermanotak, teme jich ya jch'uuntik. Ja' yu'un kalbetik wokol Dios yu'un ja' sakubel k'inal ini, ya ak'a k'ohtuk ta pasel ta jtojoltik spisil te bintik chahpanbil yu'un te Diose. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ta ora ini ya xnojpijon ta atojol. Ta yalay wokol ta atojol kuxul Dios te bin ut'il te lom bayel sk'uxulonkotik ta awo'tan sok ja'i pueblo te lilemalix ta ye'tal awok. Wokol awal yu'un Dios tal te nich'anil ch'ul Espíritu Santo te la atijbe tal yo'tan te awantsil nich'nab, te akerem nich'nab, te alaletik, te ach'ixetik, te li' ayikix ta ora ini kuxul Dios. Te la spasik talel fuerza tal sleja te ach'ul k'ope. Wokol awal yu'un kuxul Dios. Pero ta ora ini la jk'ayotabatixkotik te ach'ul bijile, ja' ta skuenta awich'ojibal ta muk'. Pero te ya xjajchotkotik ta snopel bal cha'oxp'aluk te ach'ul k'ope, te bin ya jk'ambat ta skuenta sbijil Kajwal Jesús, koltayawon, koltaybon te kermanotak, koltayawon ta jpisilkotik te pajaluk ya jna'bekotik skuentahil te ach'ul k'op te ya kil bahel ja' sakubel k'inal ini jtat. Y desde ya ya jk'ambat yak ach'ultes te waj, yak ach'ultes te copa te chahpanbilixe Kajwal, yu'un te ya k'alal ya jtuunteskotik, te k'alal ya kuch' ya jwe'kotik te bintik chahpanbilixe, yakuk xk'oht ta jtojolkotik te bin a te chahpanbil yu'un ya awa'bonkotik ja'i k'ahk'al ini kuxul Dios. Melel ya jna' ay bayel wan ta tul te mach'a ay tal ta mel-o'tane, pero k'alal la yuch' te copaje Kajwal, yakuk sut p'ij ta tse'ej, te yakuk sut p'ij ta gozo te smel-o'tane. Kajwal, te k'alal ya swe' te waj te mach'a ay ta chamele, yakuk sut p'ij ta sbujts' k'inal, ta sanidad, te k'alal ya yich' tuhunlanel te elementose kuxul Dios. Ja' ya jk'ambat abi jtat te ja'at nax muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén. Amén y amén. Teme ya jmajk'abtik ta yich'ojibal ta muk' sbijil Kajwaltik, amados hermanos, gloria a Dios. Gloria al Señor. Gloria a Cristo. Yakotik ta schahpanel ch'in bin ya yich' chonel ta jts'i, y pasaik perdón. Teme ay tut ajnimalotik ya awilike, pasaik me te perdone, yu'un jich ay te tuhunel ta skuenta te Kajwaltike, chahpanel bin ya sk'an, ya jpastik bahel te wan k'alal ya skoltayotik te kuxul Diose. Amén. Na'ik la jkaltik nax ayotik ta jun pas k'in. Ma ba ja'ix ya'iyel te sbijil te jubileo te xchihe. ¿Se me ayuda el que está en producción? Ma ja'ukix te mach'a, ma ja'ukix te k'in sbijil te jubileoe, ja' sbijil te jk'intike, ja' te Santa Cena, kermanotak. Te sch'ul smesa Kajwaltik te xchihe, o te smesa Kajwaltik te xchihe, kermanotak. Ja' te bayel ta chahp sbijil, ay laj aya'beyik Santa Cena, ay laj aya'beyik sch'ul smesa, ay laj ayich' jalbeyel smesa Kajwaltik, ay ayich' jalbeyel te bin ut'il te ja' ya jtsob jbahtik ta we'el. Hermanos, teme ya jpastik tebuk analizare, kermanotak, te chahpanbilix te mesa li' ay ta kohliltik te Kajwaltik teme jich ya jch'uhuntike. Ma jna' teme ya ach'uhune, hermanos. Te mach'a te ya ya'bat te awe' te waj, mach'a te ya ya'bat te awuch' te copae, ja' te Kajwaltike, kermanotak. Ts'ijbabil ta sjun Dios te k'alal te últimoix la yak' jich ta pasel antes que ya x-och ta k'abal te Kajwaltike. La spuklanbey te jnopojeletik yu'une, xchi. La xet' te waje, la ya'be: Ijin, we'an, la yut. La stsak te kopaje: Ijin, uch'an, la yut te j-a'batetik yu'une. Pero hermanos, bin ya sk'an ya yal jich teme jich la yalbe te jnopojeletik yu'une, jich ya yalbat ja' sakube k'inal ini, kermanotak. Ya me stsak te waje, ya me xet' y ya me ya'bat ta ak'ab ja'at te abijile. We'an te waje. Ja' i waj ini ja' me señail te jbak'etal te ya yich' jejchentesel yu'un sk'uxulat ta ko'tan, te xchije. Te banti ya jtojbat jilel spisil te amule. Te banti ya jch'aybat ta ko'tan spisil te bintik chopol la apase. Te banti ya jch'aybat jilel, ya jch'ayix ta ko'tan te chopol winika, te chopol antsa, te ma xtujuna, te ma xtojobate, ya jch'aybat ta ko'tan yo'tik, xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un ya kal, hermanos, jubileo ta Antiguo Testamento, pero ta yo'tik, kermanotak, Santa Cena, sch'ul smesa Kajwaltik. Te yo'tik ya yak'otik ta libre te kuxul Diose. Hermanos, awan awal, pero te jo'one mayukonix ta mulil, xchijotik bajeltik vuelta. Pero hermanos, bayel to ya jpastik te bintik ma lekuk ta pasele, amado hermano. Bayel to ya jmulantik spasel o ya jpastik sin que ya jna'tik te ma lekuk ta pasele. Pero te Diose ma lekuk ta sit. Y te bin a te ya spasotik ta ora ini, ja' te yo'tik ya xch'aybotik ta yo'tane. Y teme ana'oj te ch'ayat te la apas te bintik jalbibilatix te ma xu' ta pasele, yo'tik mismo te Diose, amado hermano, ya yak'at ta jun examen. Pero te ja'at nix yak apas aba examinar, te ja'at nix yak awil aba te mayuk mach'a ya xtal yalbat: A, ma me xch'ay ta awo'tan te bin la apas te wojeye, te cha'jeye, te k'axtalel te jun uje. Mayuk mach'a yan ya yalbat, ja'at nix yak ajujtsan aba o te yak anijan aba: Kajwal, ch'ayon. Yajlon ta spasel te bintik awalbejonix te ma xu' ta jpasel, la jpas cha'jol, pasbon perdón, Kajwal. Te ja'at nix sok apropia, yal ta kaxlan k'op, su propia palabra te xchihe. Ja'at nix sok apropio ak'op. Te mayuk ma ja' ya xtal te diáconoe, te ancianoe, te pastore, te j-a'batetik yu'un te Diose, te ma ja'uk ya xtal yalbat te amule, sino que ja'at nix yak apas aba jun examen bin awilel ta stojol te Diose. Pero te examene ma ja'uk, pero la nix jpas a ja' yu'un ma jtsak te smesa Kajwaltik, ma'uk, yu'un yak apas aba examinar, yu'un yak atsak, kermanotak, te smesa te Kajwaltik. Como yo'tik me ya x-ak'awan ta libre te kuxul Diose. Yakon ta yilel jun, como te wojey ta banti ay te jtatik apóstole, wojey jajchix te smesa Kajwaltike. Cheb k'ajk'al ya spasik wojey sok ini. Ya kilbel, ya yalbelik sk'op Dios te hermanojetike, te j-a'batetik yu'un te Diose, te banti ya yale te sch'ich'el Cristo ay yu'el yu'un ya x-ak'awan ta libre teme ya jch'ujuntike, kermanotak. Ma jna' teme yak ach'ujun, ya to ach'ujune, de repente es que te wa'ye ja' te sch'ich'el Cristo ay yu'el yu'un ya yak'otik ta libre. Ya spokbotik lok'el te jmultike. Ya slok'el spisil te bintik ma xtujun te ay ta jkuxlejaltike. Amén. Pero ya kiltik bin ut'il, hermanos. Ya kiltik bin ut'il, kiltik bael sk'op Dios mejor. Jich ya yal: Te awokole ma spaj te swokol te Jesús te k'ax yu'un te k'alal tal yak' sba ta lajel yu'un stojel te jmultike, kermanotak. Ta sjun Lucas capítulo 22, 43, jich ya yal: Chiknaj tal ta ch'ulchan ch'ul abat yu'un ya ya'be yip yo'tan, te xchihe. Ya jle bael xan ta yu'un ya kiltik chi oxebuk versículo te amin, hermanos, porque yakon ta yilel te ajk'abeye. Ya yak' mel-o'tan bael yak teme jich ya kaltike, pero también ya yak'otik ta pensar wan bit'il ya xk'opojotik, hermanos. Jich ya yal. Ja' nax te ay ta: Entonces se le apareció un ángel. Me xboon ta tseltal. Jich ya yal: Ta ch'ulchan chiknaj te ch'ul abat tel tal yak'bey yip yo'tan ay ta Oxchuk. Pero te bin ut'il bayel ay ta woklajel te yo'tane, la yak' xan puersa ta sk'oponel te Diose, te xchik'e ja' pajal sok ch'ich' te xt'ulajan kojel ta lum, xchi. Away, amado hermano, te sk'uxul yo'tan te Diose, te la ya'botik jmajtanintik te jtuhl te snich'ane. Y te nich'anil te la sch'uhun tikunel kojel talele, kermanotak, te ma ba la stoy sba, te ma ba la sk'axontay te mandaril yu'un te state, sino que la sch'uhun te tikunel talele. Y tal ta wokol, hermano. Tal ta wokol. Ma ba tal ta pask'in jich te bit'il talotik ta ora in te jo'otik, ma'uk tal. y sna'ojix te bin ya xk'ot ta pasbeyel ta skuxlejale, como ja' ta stojilel te jmultike, kermanotak. Ja' yu'un ya yal sk'op Dios te k'alal la sta yorail te jich ya xk'ot ta pasele, ya yal ta banti verso 43: Ta ch'ulchan chiknaj tal ch'ul abat te tal yak'bey yip yo'tane, te xchi. Tsakot ta mel-o'tan te Kajwaltike, snich'an Dios. Te snich'an Dios te ay yu'ele, te snich'an Dios te mayuk mach'a xu' stsalot yu'une. La sta yorail te k'alal och ya'iybey sk'uxul, k'ot ya'iybelix, jajch ya'iybeyix swokolil te stojel te jmultike, kermanotak. La smel yo'tan. Ilot yu'un te state, ja' yu'un tikunbot talel ch'ul abat, jich bit'il te ya yal ta banti versículo ay ta pantalla. Talaj ta a'beyel smuk'ul yo'tan. Yu'un manchuk ya xchejbaj yo'tan. Yu'un manchuk k'ax bayel ya smel yo'tan. Ta skaj te sk'uxul te jmultike, kermanotak, porque ya kiltik ta verso 44 ya yal te bin ut'il bayel o bayal ay ta woklajel te yo'tane. Awa'iy, hermanos. Ma to ba tsakbil a te Kajwaltike. Ma to ba chukul a, ma to ba ay ta ich'el ta k'op yu'un a te ants winike, kermanotak. Pero nok'olix ta wokol te Kajwaltike. Ayix ta wokol ya'iybey sk'uxul te bin a te o ja' te jmultike, hermanos. Porque kermano, ya yal xajol te sk'op te Diose, la yak' xan puersa, xchi, porque ya kal ay ta versión yu'un Oxchuk, ta tseltal yu'un Oxchuk. Ta sk'oponel te Diose, te xchik'e ja' pajal sok jich te xt'ulajan kojel ta lume, te xchije. Ya kiltik teme ya jtaj ta ora ta yan tseltal, jich ya yal. Chiknaj tal ta ch'ulchan ch'ul abat yu'un ya ya'be yip yo'tan te bin ut'il bayel yak ta wokol, la yak' xan fuerza ta sk'oponel Dios, sjel ta ch'ich' xt'ulajan kojel xchik' ta lum. Pero teme ya kiltik te bin ya yal ta ch'in k'anal letra te la jpase, te ja' wokol te ay ta abak'etal, ta familia, ta pareja, ta ora ini, amado hermano, ma spaj te bin ut'il k'as wokol te Cristo te ya kilbeltike. Te bin ut'il te la spich' sba te yo'tane, la smel te yo'tane, wokolij, amado hermano, tanto así te yak ta sk'oponel te state te yak laj ta buen chik'. Pero te xchik'e ma ja'ukix te chik' te bit'il ya xlok' ta jbak'etaltik te jo'otike, sino que sjelajix ta ch'ich', xchi. Ja' yu'un ya awa'iy, amado hermano, bayel ta tuhlotik te ma ba ya kich'tik ta cuenta te elementos, te waj sok te copa te chajpanbilix ay, ya jp'ajtik, hermanos. Ma xkich'betik scuentajil. Yan to vuelta, hermano. Bueno, ma ba sujeluk ya yalbotik te nojptesele, ma ba sokuk obligación, sino que tuhlutul ak'a jna'tik jtsajtatik. Pero bayel vuelta ya jp'ajtik, hermanos. Ma xkich'betik scuentajil te mesa, ma xboon como Santa Cena, ya sk'an ya jlejtik, porque te bintik yak yich'be pasbel ya jna'betik o yakotik ta sna'ulanele, kermanotak, porque jich ya yal te jayeb vuelta yak apasike, jich me yak ana'ulanonik a te jun k'ajk'al la kak' jba ta lajel yu'un awu'unik, te xchije. Te k'alal ya yich' pasele snup te nojeluk spisil te temploe. Como ay mach'a ja' señajil o ja' sna'ojibal te tal yak' sba ta lajel yu'un sk'uxulotik ta yo'tane. Pero ay ma ba jna'betik scuentajil, ma xboon, ja' to ta yan vuelta, como teme boone y ya jna' te bin a te jpasoje y ma ba ya jtsak y ya yilon te mach'a ya spuke, ya yilon te mach'a ya spas ministrare, entonces yan bit'il ya xbajt a te snopojibal ku'untike. Pero ya kalbat jun k'op, aunque ma ba xbeenon lek li' ta banti diapositiva, mayuk sk'oblal. Pero te mach'a yu'un ja' bintik chajpanbilix ini, ja' wu'un sok ku'un te jmulawilotike. Ma ja'uk yu'un te mach'a ya ya'iy sba te lekixe, te mach'a ya ya'iy sba te ma sna'ix spasel te mulile, ma ja'uk yu'un. Ja' ku'untik te jmulawilotik te jujun k'ajk'al sok ajk'abal ya xjowiyotike, kermanotak, y te Dios ta skuenta sk'uxul yo'tan ya yak'belotik oportunidad li' ta mesa ini te ya xtalotik bit'il la jkal nax te ya kak' jbajtik ya jpastik cuenta sok te Cristoe. Toyol atojol, amado hermano, mambilat yu'un te Kajwaltike. Toyol jtojoltik, kermanotak, mambilotik yu'un te Diose. Skuxlejal snich'an. La yak' ta ehchentesbel te sbak'etal te snich'ane. Y awa'iy ta yan versión, porque ma ba ochem talel li' ta diapositiva ini. Pero hermanos, ja'at ta chamele ya yal sk'op Dios: por tus llagas, ¿bin ya yal? Fuimos nosotros curados. Pero ¿bin ora la sta te yehchen te Cristo? Li' ta k'alal la stojbat te amule. O sea que cada yehchen te la yich' pasbeyel te Kajwaltike ay sk'oblal, kermanotak. Jutbot te sk'abe, ay sk'oblal. Ehchentesbot te sbak'etale, ay sk'oblal. Otsesbot te ch'ich' ta sjole, ay sk'oblal, kermanotak. Bulbot te yisime, tujbatayot, t'axot ta majbe te sit yelawe, ay sk'oblal, kermanotak. Pero te bi yu'un te jich k'ax yu'une, como sna'oj te jich jun k'ajk'al ya xk'axat ta wokol ehuk, pero te k'alal ya xk'axat a te ta wokole, ja' te bit'il ja' yak ak'opon como k'axemix yu'un stukele. Amén. Ya kiltik ta ora nax te ta sjun Salmos 23, te 5, jich ya yal: Yak achajpan ilawil, hermanos. Ja'at te ayat ta wokole, xchi te primer versículoe. Ich'a smuk'ul awo'tan porque ma me spaj te swokol te Cristo, o te awokol jich te bin ut'il k'ax yu'un te Cristo, teme ma la xchukis sba ku'un. Te awokol te yak awa'iy te ma xkuhchixe. Ayuk smuk'ul awo'tan. Jalbeya wokol Dios yu'un, amado hermano. Kalbetik wokol Dios yu'un. Ja'uk ya xtal ta jpensartik te ay mach'a k'axem to jich wokoljix yu'un ku'untik a, kermanotak, ja' te Cristoe. Pero yalbotik ta ora ini ta versículo: Ja'at te ayat ta wokol, ja'at te ayat ta uts'inel, ja'at te yak awich'bey kontrainel, ja'at te bit'il k'ux ma xkuhchix ya awa'iye, ya kabat smuk'ul awo'tan, xchi te Kajwaltike. Ya yal te yak achajpanbon jwe'el ta mesa, xchi, ta stojol te jkontratake. Yak amalbon aceite ta jol, yak ta malel yu'un snojel te kopa ku'une, te xchi. Ja' jich ya spasbat Dios ta smesajik, kermanotak. Li' ay te Cristoe, li' ay te Kajwaltike. Ja'at ya yalbat te abijile, te ayat ta mel-o'tane. Ja'at yak awa'iy aba te ma xkuhchix awu'une, we'an iwaj ini, uch'an ija' ikopa ini, xchi me te Kajwaltike, kermanotak. Yu'un ya ya'bat smuk'ul awo'tan. Ma ba ya yijkitayat atukel te Kajwaltike, amado hermano. Ma ba ya yijkitayat atukel, aunque atukel xanix ya awa'iy, ma ba ya yijkitayat si la yak' sba ta lajel yu'un sk'uxulat ta yo'tan. Ja'uk to ba k'an yijkitayat atukel a ta ora ini, amado hermano. Pero bin ya sk'an ya jpastik, ja' te manchuk ya xch'ay te sch'uhunel ko'tantike. Ja' te junuk ko'tantik ta stojol te Cristoe, ta sleel te Kajwaltike. Amén. Porque hermanos, bayel vuelta k'alal ya xtal wokol, jich ya kal te jo'one, porque ay, yantik yilel te jkuxlejaltike. Tukel ya ka'iyix jbajtik bajeltik. Mayukix salida ya ka'iytik, kermanotak. Ya ka'iytik yakixtikix joytayel, jumtayel bit'il ya xk'opojex, amados hermanos. Pero ja' yalbat te Diose, ta sit te akontrae ya xchajpanbat mesa te Kajwaltike, y chchajpanejix ta ora ini, ya yik'otik ta we'el. Ma sk'anatix te atate, te anane, te awixe, te awijts'in, abankil ab, te atijinabal o te atiotak, asobrinotak, la awich'ix ijkitayel ta atukel. Pero te Diose ya yalbat, ya jchajpanbat mesa yu'un ya xwe'otik ja' k'ajk'al ini, xchi te Kajwaltike. Y ta sit te akontrae, xchi. Hermanos, te bin k'ot ta ko'tan te jo'one, ja' te ya yal ta k'ayoj ta kaxlan k'op ja' texto ini: Él preparará mesa delante de quién? De tus amigos, xchi bal. Ay ba ya awa'iyik te ch'in k'ayoj ya yal: Él preparará mesa delante de. Ma ba ya yal ya xchajpanbat mesa ta sit te awermanotake, ta sit te mach'a k'uxat ta yo'tane, ta sit te mach'a lek ya yilate, ta sit te mach'a te mero mero jun ay atsoke, ma'uk. Te Kajwaltike ya la yak', ya la xchajpanbat mesa yu'un ya xwe'at sok ya la x-uch'at ta sit laj te akontratake. Awa'iy, amado hermano. Ma jna' teme ya stse'jin awo'tan, ma jna' teme ya ta smuk'ul awo'tan k'alal jich ya ka'iytik ja' sk'op Dios ini, amado hermano, porque yak ta yalel. Yak achajpanbon jwe'el ta mesa ta stojol te jkontratak. Yak amalbon aceite ta jol, xchi. Yak ta malel yu'un snojel te kopa ku'une, xchi. Ta ora ini jk'ambetik Cristo, amado hermano, jk'ambetik te Diose, yakuk snojesbotik te jkopatike. Yu'un k'alal nojel a te akopae, spisil mel-o'tan, spisil te bintik ya smilatix ya awa'iy, yakuk xlok' bahel ta skuenta sbijil Kajwaltik Jesús, amado hermano. Porque na'a me ayotik ta fiesta, ta k'in yu'un yak'otik ta libre te Cristoe, amado hermano. Amén. Pero ay bin ya jk'an akalbat, porque te Cristo la stijbon bahel ko'tan y bayel ta tul te mach'a te sjoytayejone. Wokoyal Dios yu'un y la ya'bonik te razón y la jk'ohtes ta pasel. Ay jtul familia ku'un, bueno, bayel te familia yu'un te jme'jtate, Ta jich tiempo ay ch'in detalle ku'unkotik ta stojol te jpapaje. Y como spisil alnich'anotik te bin ya jpastike ja' te ya jkoltaytik te jtatike. Ma jna' teme jich ya akoltay te atate, pero te jo'one la jkoltay te jme' jtate. La ochon a porque spason afectar ya ka'iy, como jo'on snich'anon te jtate, la jkoltay. Pero te consejo te la kich' a'beyel, ja' te la yal te jalwanej yu'un Dios te li' ay ta kolejtike, la yal: Mame, bin xjelawat ta spasel, ja' nax chajpanat ta stojil, xchi. Y ak'a jilel ta sk'ab te Diose, xchi. Y ya me akilbetik bin ya xju' spasbel te Diose, ya me awilbey yu'el te Diose, xchi. Y hermanos, la ya'bon mel-o'tan porque ay jtul. Y yak laj ta na'oj te jich ya kal jti' ame'el te mero jujch'emix ta chamele. Ja' yijnam te jtujluk te mach'a te la jtsakbajkotik ta jich tiempoe. Pero k'alal la yak' ka'iy te mero jujch'emixe, te Kajwaltike la stijbon te ko'tane. ¿Será que ya bal xboon xchon? Teme yak ta na' awe, teme yak ta ik' awe, teme ya sk'an te ya xboone, ya la bal xboon xchon. Pero ay ta sna jun jtuhl yach'ix, ¿será que ya yak'on ochel xchon? Ja' te orgullo, kermanotak. Ja' te jpensare, ¿será que ya sjambon te ti'najil te ya x-ochon ta yul a'taybeyel te smamae, si jna'oj spisil te bin a te k'ot ta pasele xchon? Pero wokol yal Dios te kijname la yalbon konik. Y la kalbe cha'oxtul te mach'a te ya sjokinone ta a'tele, la yalbon bajan. Teme ma la awich' jambeyel te ti'najile, ma ja'ukatix awu'un abi, xchi jk'olal. Y boon sok te kijname. Y k'alal k'oon, hermanos, la jkil bin ut'il ay te familiae. Te ayonix ta k'op sok a y te Kajwaltike la yalbon k'ambeya perdón la yuton. Y ja' jun momentos, hermanos, te ya yak' bayel pensar porque bin ut'il ja' ya jk'ambe perdón si ja' la yuts'inon xchon. La yuts'inbon te jtate, la yuts'inbon te jmamaje y la yuts'inon ejuk, y bin ut'il te jo'on ya jk'ambe perdone xchon, tey jutsulon a te k'alal yak ta k'ope. Y k'alal ya xlok'onix talel a la kal ya jk'opon Dios ta atojol, la jkut. K'opon a che' y mero wokol awal te tal awilone, tal alejone, xchi. Ya jk'ambat perdón, la jkut. Antes ya jk'opon Dios, ya jk'ambat perdón yu'un te bin, teme ay bintik chopol jpasbeyejate, la jkut. Teme ay jelawon ta atojole, ya jk'ambat perdón, la jkut. Y te k'alal la jich k'ot ta pasel, hermanos, la jka'iy te jch'in ko'tane. Ay bintik jul buen lamal k'inal la jka'iy. Boon ta mismo ajk'abal ta sna jpapa, ay jun servicio ma ba talon, boon ta ay jpapa, ba jkula'tay te jtate, pero bujts'an k'inal aboon, ojlilix ajk'abal asujton talel sok te familiae. Ja' yu'un, hermanos, te Diose ma jna'tik bin a te ya schajpan ta jtojoltike. Teme ay ya yalbat ja'at te yak a te necesario te ya xbajt ta ak'ambe perdón te mach'a a te la yuts'inate, ma me xatoy aba. Pasa me bajel, hermano, y Dios ya skoltayat. Teme ja' Dios ya ya'bat ta awo'tan, bajan, k'opona te mach'a a te atsakoj aba ta k'op soke y k'ambeya perdón teme la yutate, jpastik, kermanotak. Jich me ya sujt talel sbujts' k'inal ta jkuxlejaltik abi. Ya kalbat porque la ya'bonix jpas te Kajwaltike y ma yu'unuk ya jtoy jba, sino que ya kal te bin a te t'ujbil la spasbon te Kajwale. Wokol la ya'iy te jbak'etale. Wokol bi yu'un te ja'at yak ak'an te perdone si ja'at la awich' uts'inel, xchi te bak'ete. Pero ta sit te Diose ja' jich lek ya ya'iy te Kajwaltik te jo'otik ya jpejk'an jbajtik y ya jk'antik te perdón ta stojol te mach'a te bin ya spasbotike. Pero ya yal li'i ya jchajpanbon jwe'el ta mesa, xchi. Repente ta sit wan te winike te antse ch'ay porque ja' yu'unix la spasix reconocer a te ja' te ch'ayeme, xchi wan te winik antse. Pero ta sit te Diose, kermanotak, ja' bayel sk'oblal te bin ut'il ya x'ayinotik ta stojol te Diose. Ja' yu'un, kermanotak, ya kiltik xan bahel ta ora nax ta bahel te tiempo. Ta bahel te tiempo, amado hermano. Ya yal sk'op Dios ta Salmos 92:11. Ya me kil ta jsit, xchi, te ya xyajlik te jkontratak. Ya me ka'iy ta jchikin sk'oblal te mach'atik chopolik te jajch skontrajinonike, xchi te sk'op te Dios. Awaya, hermano. Ya me kil ta jsit, xchi. Te ya xyajlik te jkontratak. Ya me ka'iy ta jchikin sk'oblal te mach'atik chopolik te jajch skontrajinonike, xchi te sk'op te Diose, hermano amado. Ich'a smuk'ul awo'tan jiche. Kich' smuk'ul ko'tantik ta jpisiltik. Te Diose lom k'uxotik ta yo'tan. Xchajpanejix te we'elil yu'un ya xwe'at sok ya x'uch'at, kermanotak, yu'un ya ya'bat xan awip a te Cristoe. Yu'un ya ya'bat xan smuk'ul awo'tan, ya ya'bat xan yip awo'tan, ya ya'bat xan sbujts' awo'tan ja'at te ayat ta mel-o'tane. Te kopaje, kermanotak, nojeluk yak ak'ambey te Kajwaltik: Kajwal, nojesbon te jkopaje. Sutbijuk ta sbujts' k'inal te jmel-o'tane, sutbijuk ta tse'ej te kok'ele, sutbijuk ta sanidad te jwokol, te jchamel te ay ta jbak'etale, xchijukotik ta yalbeyel te Diose. Si te Dios ta ora ini, hermanos amados, te yak yalbel: Li' ayoni, bin a te yak ak'ane, k'opojukotik, xchi te Kajwaltike, amado hermano, ya yal. Antes te ya xwe'otike, hermanos, bin yak apas te k'alal yak atsob aba ta we'el sok te awal anich'ane. Te k'alal tey a te papajile, te mamajile, tey a te untikile, te alaletike, te ch'in ach'ix kereme, jumul ta mesa, bin yak awal. Como a veces ja' único momentos te ya xk'opojotik sok te familiae, porque cada quien banti ya x-a'tej, wokolyal Dios, ay ya xbajt ta nop jun te alaletike. Pero k'alal yorail ya xwe'otik, ya sea que ta ojlil k'ajk'al o ta ajk'abal, ya jtsobatik ta ch'in mesa ta uch' kajpel. Siempre ay bin ut'il ayat. Lek ba ayat. O bin falta awu'un. Ya xk'opojotik antes o ya k'alal yorail te we'ele nok'ol te k'ope. Y jichuk ya jpastik ta ora ini, amado hermano, te ya jch'uuntik te li' ay ta kojliltik te Kajwaltike y te ya xju' ku'untik, ya xnojpojotik ta stojol, hermano. Y ay ya kil te mach'a te xik'oton bahel ta jun pas k'in, ta jun vuelta yu'un, bueno, vaya vuelta. Te banti ya x-a'tejone, ay ja' bayel ya slejik te mesa te banti ya xjujtsaj te mamal muk'ul yajwal te tiendae. Te ya sk'an ya xjujtsajik a. Pero te ya kil te jo'one, amado hermano, ma spisiluk mach'a a te ya xju' ya xjujtsaj a me ta smesa te banti ya xjujkaj te yajwal te muk'ul tiendae. Ja' ya xjujtsaj tey a te mach'a ya sk'an yo'tan te yajwal te tienda te ik'a talel a me ine, ik'a talel a me ine. Y ma ba spisiluk, sino que jtul o cha'tul nax te mach'a ya xju' ya xnojpij a te ta smesae. Y te mach'a ya ya'iy te ya x-albot sbijil, ja'at ya xjujtsajat ta jmesa te xchie. Lom bujts'an k'inal ya ka'iytik yu'un, hermanos. Te jun vuelta la jkich' pasbeyel te jo'one, bojon ta te k'ax jabile, ta jun muk'ul na te banti la spasik te we'el uch'elil. K'ojon, pero ja' ya jmulan ya jokin ta jujtsajel te jmojlolab te ta oficinae, como k'ajyemonix sok. Ya jna'ix bit'il te jch'in k'opkotike, bin ut'il k'ajyemotikix, jich te bit'il ja'at te ja' yak ajokin ta jujtsajel te mach'a yak ana'bey sbae. Como teme jujtsajat ta yoj ta smesa te mach'a ma xana'bey sbae, siempre ma ba bujts'an yak awe' te awal achenek'e, porque repente ay ya xmalko ya'lel ku'untik y ya xk'exawanotik. Jich ya ka'iy jba te jo'one. Ja' yu'un ja' la jlej te jmojlolab ta a'tele. Y k'alal k'ot te mamal yajwale la yal: Ja'at la' li'ix, xchi. Bajt tejk'aj jba, la jkuy ayuk bin ya yalbon, porque siempre jich te k'alal te k'ajk'al, jujun k'ajk'al te a'tele jich ya spas. La', xchi, y ya x-ochot ta k'op ya ya'botik ch'em mandaril o instrucciones bin ya yal ta tseltal k'op. Bin a te ya jpase, ja' yalbon tey abi. Pero ma ba ja', como yorajil pas k'in a, ma ba ja' la yalbonix yu'un ya stikunon ta spasel a'teliletik, sino que la yal: La' li'i, li' ya xjujtsajat ta jmesa. Uy, hermano. Tsajubonax la jka'iy, la jka'iy jba te ma ba chapalon yu'un ya xjujtsajon sok te yajwal te tiendae. Ay wan mach'a yan ja'uk ya xtal, xon te jo'one mejor ya xbonunel, la jkut, ma'uk, li'i xchion, xchi jk'oblal. Y jujtsajon, hermanos. Y k'alal laj te pas k'inel la yalbon te jmojlolab ta a'tele: Ke yutsil, xchi. Mero lek te la yik'a te mamal patrón, la yik'a ta smesae, xchi. Porque bayelix ja'bil ayat ta a'tel sok, xchi. Bayelix ja'bil te ya jokinej ta a'tele te spisil te bin yak apas ta stojol te mamal patrone. Lek te la yik'a ta jujtsajele, xchi jk'oblal, hermanos. Y la jka'iy ba melel nix a. Porque mach'auk wan ya sk'an ya xjujtsajat te ta mesa, pero ma ba a'bot, sino que jo'on la jkich' ik'etale, wokoyal, xchon. Y ta ora ini te Diose, hermanos, te bin a te ya jk'an ya jpas a transmitire, ja' te jich me la jka'iy jba te jo'on te la yik'on ta jujtsajel te smesa te jpatrone. Pero ta ora ini ma ja'uk yajwal jun tienda, ma ja'uk te j-a'tej patan te ya yik'at ta jujtsajel ta smesa, ma ja'uk te j-a'tej tujunel ta jun barrio te ya yik'at ta smesae, sino que ja' te Kajwaltik te bayel yu'el, ja' te spasojat ta xch'ujt te anane. La jka'iy te profecía te naxe, te ja' te spasojotik ta xch'ujt te jnantike, ja' te li' ay ta kojliltik y ya yalbat ya xwe'otik ta ora ini te xchi. Te jayeb te yakuk xbujts'naj k'inal ka'iytik, te yakuk xtse'ejin ko'tantik, yakuk kalbat: Wokol awal Kajwal te yak awik'on ta we'el ta amesa. Ja' sakube k'inal te xchujukotik yu'une, amado hermano. Porque jich ya kal, mach'ajuk ya sk'an ya xjujtsaj ta mesa de honor te xchije. Mach'ajuk a. Jpisiltik ya jk'an ya xjujtsajotik ta mesa de honor. Porque tey a te banti ya x'ayin te fotoe, tey a te banti ya x'ayin te personajes importantese. Pero ta ora ini, amado hermano, oportunidad yu'un ya ya'botik te jtatik Diose, li' ay ta kojliltik y ya yik'at ta we'el ja'at. Como lom bayel ak'oblal ta yo'tan, lom bayel jk'oblaltik ta yo'tan, smanojotik ta sch'ich'el, smanojotik ta skuenta swokol, amado hermano. Y k'alal ya xnojpijat ta smesa te Kajwaltike, ya me ya'bat, ya me sutbinbat ta sbujts' k'inal te awokole, ya me sutbinbat ta tse'ej te awok'ele, ya me sutbinbat ta spisil, hermanos. Ja' yu'un ta ora ini chajpan aba, chajpan jbajtik, amado hermano. Chajpan jbajtik. Para que yu'un k'alal ya xwe'otik ta smesa te muk'ul ajwalil, kermanotak, te ja' spasoj te ch'ulchane, te balumilale, sokuk sbujts' ko'tantik li' ayonik, Kajwal.